Kita baru saja selesai berbicara ketika aku menemukanmu di teras rumah, berdiri sendiri. Di luar hujan sedang deras-derasnya. Telapak tanganmu yang terbuka, tatapanmu jatuh entah kemana. Kita baru saja selesai berbicara tentang langkah kita yang mulai menuju keberlawanan arah ketika aku menemukanmu sendiri dengan tangan terbuka menerima jatuhnya hujan. Aku memandangimu lama. Sedang apa kamu di dalam kepalamu? Tiba-tiba kau menengok dan berkata, "Selamat tinggal. Selamat melangkah ke utara. Biarkan aku ke selatan." Lalu katamu, "Suara hujan bisa jadi bunyi yang paling sepi ya." Bertahun-tahun sejak hari itu, setiap turun hujan dan kebetulan sedang sendirian, aku akan seksama mendengarkan bunyi yang paling sepi dari hujan. Seketika itu, aku akan menemukan dirimu lagi di teras rumah, hujan sedang deras-derasnya, dan kau belum sempat mengatakan selamat tinggal.